Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Mozlum Muslim Group-or torfóttun añárar Arkanor sórzominottún ze maa boinnún zulum háiyore Bangladecor Koksbazar zelar Feti iskulor mazé sahara loiyore honódónor cikitsa gorí nofaredde, ítarar hañsé añára aiyore, ítara hóbor fúniyore añára aiyore házir óiyi diya. Toi hondhíkka hondhíkka zulum goijjé de yían onora añárar maa boinor mukóttun onora fúniban de. Toi, ó boin, onora hondhíkka zulum goijjé de? Assalamu alaikum. Bormar Añtifarar ore, Bormar decor mazé haçahaçi fura, fura di féler, haçi féler. Añárar beçaindóre hoçé hóbor dói nái. Añí tinnó fua loi eçé faraiyí giyói. Na, háite laite hoctó óiye. Toi táite hoctó óiye. Añáttu hókkol mikká eçé guli foijjé théngor mazé. Te kala maijjé de eçé. Añáttu matá gura, sommuk gurar. Te cítor hon no fare, eçé gór no fare, tai to onor hañsé añára zanair. Toi tuáñrattú, onottú fet furi de, añárálla hono kessú dibálla saidde, cecca goríbálla saidde. Toi tinnó fua loi hoctó fai. Hoçé giyé beça hóbor uddari nái. Allah, e fua uggúa añí hóbor no fai, ar fua Allah. Añáttu fua Allah beça. Allah. Ar fua hoçé giyé, añí hóbor no fai. Añáttu háli añí hóbor no fai. Añáttu uggúa dorbar kúci de giyé, añí thénga lari no fari. Ó Allah. Eçé aiyóre hoctó far, táite gór no far, háite hána no far. Dóinne, añí eçé tuáñrar hañsé añí kessú. Maáte zaile hoile boro báiye hoiyóre, boro báiye hoiyóre no de kúcite zaile. Te hoctó far bóliyóre. Enne mazé aiyóre dórolla añí hotá hoibálla dol óiyi de. Toi indi eçé añára tinzon dekí de, ziggúa niki añárar murubbi dehá zar, uggúa ye añárar Bormar militariye mariyére añtur bana félaiyé de. E dukko hoctó yar mazé aiyóre táikke, cikitsa gorí no farer, honó dhahattún thiañ foicá tará modot no far. Yar fore añár uggúa boin zin, zibá dehá zar, uggúa yó zendilla hoctor mazé ar uggúa bicí siriyas, ocúk ola, zibá niki guli maijjé de, guli foijjé, tarfore intu fiçóttu sar hábo zibá suk uggúa hana ói giyé bóle de. Toi yó uggúa maiyóttu giyé goi, homosóm nizor foranán basaibólla bóli cikitsa goríbolla giyé. Toi bicí hoctor mazé asé. Onora zará niki bidiyó kilip gán dekíban, e Allar waste onora e maa boinor homosóm cikitsa gán gorí